Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 3, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim ah ralhrang pahnih an pe aw. Nungin ralhrang minung 27 an kai. Ralhrang 68 mipi kut ah an pe aw. Myanmar ram pumhuap ah mipi 470 tlun an thi. Myanmar ram a ṭumsuk tiin UN in an sim. Pakistan ram duhpharnak ah mipi pariat an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim ah ralhrang pahnih an pe aw. Chin ramkulh Tidim khuapi sung ralhrang pawl ih Khalaya 269 Battalion ralhrang corporal dinhmun nei pakhat le ralhrang sungtel tharmi pakhat cu ralthuam meithal zun hnih kengtel in Tidim peng sung ih hrambun Chin dothlengnak tuahtu pawl kom a simi PDF Zoland hnenah an pe aw. October ni 1 sun ah Chin ramkulh Tidim khuapi sung ralhrang pawl ih Khalaya 269 Battalion ihsin ralhrang corporal Ngi Ngi Sui le ralhrang sungtel thar Khai Chu Thu pawl cu ralthuam meithal le cerek thawn PDF Zoland hnenah an rak pe aw. Chin ramkulh Tidim khuapi sung ih ralhrang umhmun khuarnak ṭetkung ah a tang hrih laitu ralhrang battalion commander siseh, ralhrang sungtel zaten a caan khelten mipi ralkap kut ah pe aw thluh dingin kan lo forhfial duh. PDF Zoland cun hramthawk ralkap training a ṭum 17nak hrangah training kaitu ding mithar kan cohlan zo vekin mino pawl dinhmun in thuneinak latu ralhrang kan dawisuah theinak dingah kan thinlung pe aw cio dingin kan lo sawm, tiah Tidim peng sung ih hrambun Chin ralthuam kai pawl kom pakhat a simi PDF Zoland cun thusuah an tuah. PDF Zoland hi Chin Brotherhood sungtel an si. Chin ramkulh Tidim khuapi lak do awknak khal kan fehpi ding tiah an rak sim nain pawlkom dang pawl ih hnaihnawknak ruangah tuihsun ni tiang Tidim khuapi lak do awknak an fehpi thei hrih lo. Cuih tlunah ralhrang commission pawl ih an tumtahmi a lem hrilawknak an dokalh thu khal an phuang ih ralhrang hrilawknak cangsuak ding ih dunglam ihsin dinpitu pawl khal a na thei bik ih hremnak an pek ding thu an theiter. Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl cun Chin ramkulh Falam, Mindat, Kanpalet, Cindui le Matupi khuapi pawl cu ralhrang kut sungin an lak thei ih CNF, CNA pawl ih lonmi Chin ramkulh Falam khuapi lo hmuahhmuah anmai controlnak hnuai ah an ret ṭheh. Nungin ralhrang minung 27 an kai. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nayi kan do awknak sung ih tlansuaktu ralhrang pawl ih ṭamma 99 le Sakakha 17 ih ralhrang minung 27 pawl cu nunglai in kan kai ngah, tiah People Revolution Alliance ih ṭuanvo neitu mi pakhat in a sim. A liamcia July le September thla sungah Ngaphe peng Nayi kan kiang ih do awknak ah dothlengnak tuahtu pawl do ngam nawn lo ih tlansuak ralhrang pawl ih ṭamma 99 le Sakakha 17 kut hnuai ih ralhrang minung 27 pawl cu dothlengnak tuahtu PRA Makui pawl in nunglai in an kai. People Revolution Alliance ṭuanvo neitu ih a sim dan vek a si le ralhrang pawl kom dang bawm ngam lo le do awk ngam nawn lo ralhrang tlansuak minung 27 kan kai ngahmi sungah a tam sawn pawl cu ralhrang pawl in loh theih lo in ralkap hnaṭuan ṭheh ding tin thusuahnak an tuah hnu ih an kaihmi ralhrang training a ṭum sarihnak le a ṭum 13nak ih training ṭhehtu pawl an si. Hi ralhrang kan kaih ngahmi pawl cu leitlun ih neihmi dan le dun, thlun dingmi dan le dun thawn kaih aw in a ṭha thei bik in kan tuamhlawm. Ralhrang nunglai ih kan kaih ngahmi pawl cu voikhat kaih ih kan kaih ngahmi pawl an si lo. Hmun hrekkhat ah minung panga, hmun hrekkhat ah minung paruk le hmun hrekkhat ah minung 10 tin kan kai. Ralhrang nunglai ih kan kaih ngahmi pawl hi July le September thla ih kan kaih ngahmi pawl an si. Dik lo zet ih thuneinak latu ralhrang pawl ih dinhmun kan zoh tikah Myanmar ram pumhuap hmun tinkim ah ral an sung rero zo. Tuihsun ni tiang nasa zet ih hlawhtlinnak an hmuhmi hmuh ding a um hrih lo. Asinain hrilawknak cu puhmawh ah hmang in ramkhel lamzin ihsin thiangfihlim awk an tum. Sumhram phumnak le ramleng ih thilkuatnak pawl an hmang ṭangkai ih ramleng an pehtlaih theinak dingah a ngah theimi lamzin hmuahhmuah an hmang. Cutin Myanmar ram sungah dan le dun thar an suah lala. Cuih dan le dun thusuah an tuahmi cu lo thei lo in Myanmar ram sung mino hmuahhmuah in ralhrang hna an ṭuan ding ti hi a si. Cutin hmalaknak an neih hnuah Myanmar ram pumhuap ah ralhrang thazaang an darh aw ih hmun tinkim ah operation an fehpi. Kannih dothlengnak tuahtu PRA Makui cun kan ral a simi ralhrang pawl cu ralṭha zet in kan do. Ralhrang umhmun khuarnak luhcil in kan do. Ralhrang pawl in kan hmunram an ra pan hnakin kanmah in ralhrang umhmun khuarnak luhcil in kan domi a tam sawn. Dothlengnak caan sungah rampi zalennak hrang ruat in ralthuam kai pawlkom cu hmun tinkim ah ralhrang kan do ih pawlkom tete kan din vivo. Dothlengnak caan kum 5 sung kan lut rero zo. Ralthuam kai dinhmun zoh tikah pawlkom ṭhansonak hrang bikhiah nei in kan hmalakmi khal a um. Kan tlaksamnak zawn a um. Cucu dothlengnak tuahtu hmunkhat ah kom aw thluh in ralhrang kan do tlang thei hrih lomi a si. Ralhrang kut sungin kan lak ciami hmunram kan sunsanmi khal a um. Tuihsun ni tiang dothlengnak tuahtu pawlkom tin ih komkhawmnak timi dan le dun lam ahcun tlaksamnak tete kan nei. Hi pawl hi thazaang thar suah in nasa zet ih ṭan kan lak sal a ṭul. Dothlengnak caan kum 5 kiangkap ah namnuai tong mipi, hmuhsuam tong mipi, dunglam ihsin bomnak in petu mipi pawl ih mithmai kan zohthiam khal a thupi zet. Cu rualrual in kannih dothlengnak tuahtu pawl ziangtin kan cak thei ding, ziangtin hmalaknak kan nei ding, ziangtin kan lungrual ding ti vek tiang kan ruah a ṭul. Dothlengnak tuahtu pawlkom tinkim dinhmun in a danglammi thupeknak, a diklammi thupeknak pawl hmangin ralkap thazaang sersuah ding, tangka lam ih tlaksamnak kan neihmi pawl khal khat le khat bawm awk ding, cutin lungrual zet ih ralhrang kan do asile kan ruahban lomi nehnak kan ngah ding ih a rei hlanah a dingmi federal democracy kan ngah ding a si, tin People Revolution Alliance ih ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang 68 mipi kut ah an pe aw. Thuneihnak latu ralhrang commission sungin September thla khat sung lawngah minung 68 pawl cu ralthuam thlah in mipi ralkap kut ah an pe aw, tiah NUG, Ministry of Defence lam cun an sim. NUG pawl ih an thusuahmi sungah cun hi ralhrang minung 68 pawl cu Ministry of Defence le tualsung mipi ṭang timi People Embrace ah in pehtlaih in cutin mipi ralkap kut ih pe awtu pawl an si. Mipi ralkap kut ih pe awtu ralhrang minung 68 sungah minung 18 pawl cun ralthuam meithal an keng tel. Cuih ralthuam pawl tla cu MA1 zun 11, MA3 zun li, kupvor bom pali, palpuah bom pahnih le cerek phunkim 600 hrawng a si. Mipi ralkap kut sung ih pe awtu sungah ralhrang pawl in lo thei lo ih mino an kaihmi Pyithu Sit minung 57 an tel. Cuih tlunah mipi ralkap kut sung ih pe awtu sungah palik pakhat, captain pakhat, sergeant pakhat le ralkap pariat an tel. Ralhrang kawngsil sung ih a tang hrih laimi lo thei lo ih kaih tongtu sungin ralbawi le ralhrang dinhmun in mawhnak nei lo tualsung mipi that ih hrem rerotu ralhrang commission suahsan dingin kan lo forhfial duh. Cutin ralhrang nan suahsan asile Myanmar ram cu a zalenmi le remdaihnak a ummi rampi ah a cang ding. Nanmah rori khal in zalennak nan ngah ding tin kan lo sim duh. Ralhrang pawl in dan le dun an fehpimi lo thei lo in ralhrang hnaṭuan luh thluh ding timi ruang ih kaihkhih tongtu mino siseh, ralhrang kut hnuai ih ralthuam kai Pyithu Sit siseh, Pyusawhti pawl dinhmun in NUG hnen ih pehtlaihnak nan tuah thei vekin nan kiangnai bik ih PDF, Pa Kha Pha le hnaṭuanpi tlangpar ralthuam kai pawl hnenah pehtlaihnak tuah in ziangtik lai khalah nan pe aw thei ringring, tiah National Unity Government, NUG, Ministry of Defence hmunpi lam cun an sim. Myanmar ram pumhuap ah mipi 470 tlun an thi. Myanmar ram pumpi huap in ralhrang kutthlaknak ruangah July thla ihsin September thla tiang thla thum sungah kum 18 hnuai nauhak 79 le sualnak nei lo mipi 400 hrawng an thi, tiah ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnen ih bomnak petu pawlkom AAPP in thusuah an tuah. July thla ni 1 ihsin September ni 30 tiangah ram pumpi huap in ralhrang sualsuah cangvaihnak ruangah a thimi nunau 153 le mipa 234 zate kom 387 an thi, tiah an hmin cazin thawn an nemhnget. A thimi mipum zat sungah kum 18 hnuai nauhak 79 an thi ih, a thimi lak sungah mipum 233 pawl cu ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah a thimi an si. Cuih tlunah nunnak liamtu sungah dikfel zet ih nemhngetnak kan tuah thei hrih lomi minung 440 hmin cazin pawl khal kan lak ih kan nemhnget, tiah an sim. Ralhrang pawl in dik lo zet ih thuneihnak an lak hnu kum 2021 February ni 1 ihsin 2025 kum October ni 1 sun tiangah ralhrang pawl ih kutthlaknak ruangah democracy ngahnak ding hrang cangvaihnak tuahtu pawl le sualnak nei lo mipi a thitu hi an zate kom in 7310 tiang an um zo, tiah AAPP in an tarlang. Myanmar ram a ṭum suk tiin UN in an sim. Myanmar ram pumpi ṭhen thum ah ṭhen khat a simi mino pawl cu a fiang lomi fimzirnak dinhmun an tong. Ramkhel thu a hmun lomi, economic tlakniamnak le buainak in tlawng inn ih hnaṭuannak lam nasa tak in a siatsuah. mino million pawl cun an thil ti theinak famkim zet in an hmang thei lo, tiah United Nations Development Programme, UNDP in hliakhlainak thar an tuahmi ah an langter. October ni 2 ih an tarlangmi cu Myanmar ram santhar mino pakhat ih hnaṭuannak le fimzirnak timi hliakhlainak cauk cu thusuhnak le thuruahkhawmnak in suahmi a si. Myanmar ram sung mino pali ah mipum pakhat ah zate in mino 4 million hrawng in hna an nei lo. Kayah ramṭhen ah hnaṭuan nei lo hi zatek 50 tlun le Yakhai ramṭhen ah 40% tlun an kai. Hnaṭuan neitu mino a tam sawn pawl khal lo lam hna a si lo len, nikhat hlawh ṭuanmi Japan hna a si lo len, a hnget lomi hna pawl an ṭuan ih sumdawnnak a ṭha lomi tam zet an tong, tin theihternak tuahmi ca sungah an langter. Kum 18 in kum 24 karlak Myanmar mino ṭhenli sungah ṭhenthum, zate kom mino 5 million tlun pawl in tlawng a si lo len training pawl an kai pehzom thei nawn lo vekin Tanintharyi, Chin, Sakai le Kayin ramkulh telin khuate hmunram tam zet pawl ah fimzirnak cu an thlauthla sinsin. Mino nunau ṭhenli sungah ṭhenkhat hrawng in innsang hna ruangah tlawng an suahsan ve. Mipa pawl cu 5% lawng an si. UNDP Asia le Pacific pawl in tu ih an hmuhsuahmi cu santhar mino zate hrangah rang thei bik ih thawhternak tin an langter ih fimzirnak le hnaṭuannak ding caan ṭha an hloh vivo ruangah a ra lai dingmi hmailam caan ah rampi in a tuar phah thei tin ralrinnak an pe. Myanmar ram hmailam tuar theinak le dinsal ding cun Myanmar mino pawl hrangah sumhram phum a thupi tuk. Hnaṭuan le fimzirnak hnakin ruah a har sawnmi cu Myanmar mino tam zet ih hmailam hrang an thil ti theinak pawl le an duhthusam an summang pawl a si, tiah Vigna Rajat in report sungah a simtel. Pakistan ram duhphorhnak ah mipi pariat an thi. Pakistan control mi hmunram sung ih um Kashmir ram ih a suakmi duhphorhnak ah minung pariat hnak man lo an thih thu Pakistan thuneitu pawl in October ni 2 ah an nemhnget. Hi duhphorhnak hi September ni 29 in Kashmir khuapi Muzaffarabad ah an thok. Duhphorhnak tuahtu pawl in ramkhel hnaṭuantu pawl hrangih man pek loin meisa an hmanmi le mawṭaw meikhuang bomnak an pekmi pawl cawl dingin an dil. Hi duhphorhnak ruangah thuneitu pawl in internet le mobile phone service pawl an phit ih ramsung media pawl in ramsung ih a cangmi duhphorhnak an tuahmi thuhla pholang thei lo dingin an kham. Duhphorhnak an tuahnak lamzin tluan cu thisen in a khat thluh. Meithal cerek, thlalangkuai pawl le lungto pawl cu zintin ah a dar thluh tin AFP in an tarlang. Reuters thuthang khal ih an tarlang dan ahcun palik pathum le mipi panga zate kom pariat an thi tin an phuang ve. Thinhnangamnak a um lo ruangah sumdawnnak, tlawng inn le thilri pawl phurh duh loin duhphorhnak an tuah thu Pakistan TV in an phuang. Pakistan Prime Minister Shahbaz Sharif in buainak a daih theinak dingah High Level Committee din dingin thu a tiam hai. A cozah khal in kan unau Kashmir pawl harnak tawlrelsak dingin timtuah cia in kan um ringring tiah an sim. Duhphorhnak cu khuate Muslim pawl umtamnak hmun ih mipi pawl covo ngah thei dingin an dil ih donak sung ih tel dingah pawlkom an dinmi cu Awami Action Committee, AACC, in a hohami a si tiah AFP in an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.